Ami respect kuri thaka, ami khan laga chairperson, aru kiman jon alag alag church para ahi kena ase, alag alag tenant association para ahi kena ase, sob laga opor te salam, etu age te janai dia ase. Aji, moi olop 1 second ami khan suku ekbar bon kuribole mon ase. Isor laga revelation ekta ahi ase. Mighty God, Amos 3 verse 7 te apuni koise, moi laga prophet khan ke nohudi kena apuni khushi khan nohudi koise. Kon laga juan te, oh hallelujah, sapa nohoi kena ase Isor. Apuni khan se ke sapa. Aji apuni laga das khali moi khara kuribo, lead kuribole apuni ase. Oh, yate kiman jon ahi kena ase, khali hat jabole ase. Apuni kobi koa kotha kobole ase moi. Oh, extra kobo nidibi. Na punchi kena kobo nidibi. Etu koa tate bishi manu laga mon te chui dibi. Jisu naam te prarthana kuri ase. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Moi laga mota, moi laga prarthana para change kuri dibi. Moi laga bacha biya nai di jai kena thaka Isor, sisa ho ho ami prarthana kuri answer kuri dibi de. Kon prarthana kuribo? Hosa bi pabo de. The Bible say, Gospel of Matthew chapter 21, verse 22 de. Ketia moi biswas kuri kena prarthana kuribo, tumi ki mangi ase, moi apuni karne tayar hoi ase. Krista bacha, aji apuni laga life te, apuni laga family te, toka poisa opor te khomai kena shanti napai neki? Aji rati shanti mangibi. Ama khan, specially maiki khan. Hat uthai toh moi maiki ase koa khan. Konoba toh mota ase? Hat uthabi. Lamba uthabi, poisa manga nohoi moi. Praise the Lord. Sabi, maiki majority ase. Prarthana kandi, kandi kena prarthana kore. Church bahar punchibo, AK-47 para bi biya. Mari. Apuni laga mota, church para, apuni church ja time te, mota toh ghor te bohi kena nisa hoi kena. Eneka, tumi nisa mota toh kot te? Eneka laga ama laga ghor te eneka shanti thakibo? Shanti nathakibo. Hoile bi apuni laga mota nisa hoi kena, aya, honey, darling, my sweetheart, baby, eneka nokori kena ho. Ami church jai kena aise toh, manu dikhibo toh, kandi kena hug kuri kena prarthana kuribi. Etu time te apuni laga church asis. Hoile bishi ama khan para apuni laga husband logote thuk phela bishi dikhi ase. Apuni thuk phela karne apuni laga mota change hobole nohoi toh. Apuni biya biya kotha koa karne apuni laga mota preacher ahibole nohoi. Kandibi mota karne. Hodai din mota karne prarthana kuribi. Etu ki koi? Bhal ama ekta, prarthana ama ekta etu ase. Nagaland for Christ logote nijor para talent gift bana toh, nijor laga jawan chukri khan logote test talu eki logote bhag kuri kena khabo. Khai kena ekta manu logote, moi laga bacha bacha satini nisna ase, moi kiniko tai bi di, moi tai dile bi moi ke bi di. Etu bhal ase bhabi ase. Nuruk laga bacha khan ase. Mota khan bi eneka ase. Church te hussa ase. Hunibo, hunibo, ebhag philabo, hunibo, ebhag philabo. Maiki khan sabi, nijor laga ghor te, nijor mota ke mehnat nokura laga maiki khan bishi ase. Mota toh morning para sam tak ei kam kuri kena ahibo. Bisna te khomai kena games kheli kena, film sai kena, nijor bacha ke, nijor mota ke, modot nokura laga ama khan bi bishi thakise. Nijor laga bacha mori kena ase na, bachi kena ase, etu bi najane. First King chapter 3 verse 19 te koa nishina. Maiki ekta thik nathaka ama ekta. Dudh khila time te, tai laga bacha ke najani kena morai dia laga ama, prarthana nathaka laga jibon te, kineka ananda ekta pabo. Mota khan bi, baba khan bi, ekdam apuni shadi kura time te, dangor dangor koi kena shadi kura. Mota khan ahi ase to. Moi bi bohi saise to. Eku nai. Moi khan laga ghor te eneka ase, eneka ase. Shadi kuri kena ahi, khabole bi nai. Mota khan eneka bishi kuri. Kintu moi laga life, moi bi eneka misa koise to. Ai, moi te eneka manu ase. Bishi manu khan eneka thaki de. Apuni maiki toh maribole nohoi, baba khan. Shadi kuribo, aji shadi kuribo, kali divorce kuribo. Aji shadi kuribo, kali divorce kuribo. Alag family shadi kuribo, alag manu, Naga manu uniform ase na? Uniform. Kapra change kura nishina na? Shadi kuribo, dusra ke jabo. Etu baat nahi bhagi ase ne? Number one baat. Shadi kuri kena apuni laga mota namora tak, apuni dusra mota logot shadi nokoribo, etu maiki ke rindi maiki. Shadi kuri kena apuni maiki namora age te apuni dusra maiki loise na, etu ke randa mota. Naga manu khan tu etu najane, etu pap nohoi bhabi. Number one laga pap, pap te bithor te lukai kena. Ami khan ulta pulta Isor ke prarthana kore. Etu khan sob aji rati confess kuribo, ahi na. Kiman officer bi hobi na, kiman doctor bi hobi na, kiman engineer bi hobi na, kiman missionary bi hobi na, Isor osor te apuni moi nomrota kuribo lagibo. Isor osor te apuni moi humble kuribo lagibo. Prithibi dhon dolot sob chari dibo de. Dhoni manu khan. Apuni laga mati bhari bishi thakile bi chari dibo de. Khali 7 foot, khali 6 foot loi kena apuni laga jiwan, moi laga jiwan te chari jabo. Hoile bi yate Isor kam kura manu khan. Nagaland for Christ laga matlab, apuni ke mati loise, moi ke mati loise. Apuni missionary thaka time te, apuni evangelism thaka time te, apuni pastor thaka time te, apuni evangelist thaka time te, moi dhon hobo lage koi kena Isor kam nokoribi de. Isor kam nokoribi de eneka. Example, ami laga jiwan ekta lobo. Ami ekta missionary ase. Ami chapal bi lagabole nai. Ami kapra bhal ekta bi nalagai. Hoile moi ki karne Nagaland for Christ karne khara kuri ase. Moi nishina misa kuri kena thaka manu, moi nishina biya rasta te thaka manu, bachai dibole karne ami khara ase aji. Amen. Praise the Lord. Ami dukh kuri kena, thik para birai kena Isor kam kuribo, ami muri jabo. Ami logote asis kura chokra duita ase. Tai toh Isor jani na dhon hobo lage. Manu para kobo, "Tai laga baba toh thik para birai birai, pura likha bi thaka nai. Isor laga kotha koi koi kena morise toh. Tai laga asis ase toh." Kobole dibi, Nagaland for Christ. Hoile bi Naga manu Isor kam kura, ami pastor thaka time te birat thik thakibo lage. Ami bhal thaka time, ami thaka time te ami gari bhal Fortuner te bohibo lage. Ami missionary thaka time te mati 100 by 100 kinibo lage. Koi laga, etu missionary na pa laga ase, etu missionary na pa laga gari ase, missionary laga mati ase de. Etu karne na, apuni dukh thaka time te toh, ami ke dukh kuribole pari toh, prarthana dibi koi kena. Hoile bi ketia ami dhon hoi jabo na, apuni moi laga osor te ahibo naparibo. Nagaland for Christ. Etu karne na, necktie banda bi olop osor te bandibi. Coat laga bi olop osor te coat lagabi. Puthai nokoribi. Puthai nokoribi. Apuni MLA ase neki? Apuni contractor ase neki? Apuni bhitor manu ase neki? Isore apuni ke dise toh. Nomrota kuribi na. Dangor sakha laga opor te Isor janise koile kiman bi khushi ase. Isor manu khan ami khan khan Nagaland te ekta duita full dedicate kuri kena thaka tu ekjun duijun ase. Tai khan hodai din rati apuni moi karne prarthana kuri ase. Isore answer kura karne apuni moi aji Diocese Sahowhom Prayer Center te ase. Biswasi bacha khan, nijor laga chuka karne bhabna nokoribi na. Naga manu khan, kele iman corruption thake? Isor kam kura manu ke ghin lage, pastor khan ke ghin lage, reverend khan ke ghin lage, evangelist ke ghin lage. To apnar laga ghor te ahi prarthana kuribo. Isor ahi prarthana kuribo. Naga manu khan, no. Tai laga desire, tai laga servants khan, tai laga prophet khan pathabo apni laga ghor te. Biswas kuribi. Hebrew chapter 11 verse 1 te Isor koise, biswas kuribi, soku pra nidikha Pita Parmeswar Baba ke biswas kuribi, tenehole tumi ki lagi ase, moi apuni karne tayar ase koise. Soku pra dikha manu ke biswas nokoribi de. Ek din apuni Isor ase koi kena tai ke biswas kuri kena jabo na. Tai laga galti ekta dikhi kena apuni backslide hobo. Atma te murder kura tu etu ase. Atma te jokhom kuri dia tu Isor ase. The Bible say, 1 Corinthians 3, verse 16 and 17. Manu laga mon tu Jisu Krista laga temple ase. Manu laga mon jokhom kuri di kena, kini khan logot te bohi kena prarthana kuribo naparibo. Naparibo. Nagaland te sabi kya? Church alag alag te sin confess nokuribi koa church olai jaise de. Dimapur te na. Ami tai khan ki koi na? Hey! Nami! Ek din ami khan ek din hote thakise. Pap shikar nokoribi. Eneka koise. Etu preacher pra. Ami koise, "Hey! Nami! Nami! Ami Isor kotha koi do. Nami! Nami!" Ami ke bishi biya paise. Etu tate sponsor ni counseling diya nai koile, tai gota etu koi kena jabo. Hoile bi Isor koise na, every second, every day, sin confess koribi. Apuni kiman pap shikar kore, iman ta ananta jiwan pabo. Satan ke khila dibo laga church to olai jabo etia. Olai ase to. Olai ase to. Vaccination nimite kiman gondogol hoise. Vaccine ke against kura nohoi to. Hoile bi Isor manu khan mari kena shuru compulsory hoi jaise. Vaccine ula jodi. Koriba mane no. Ek din ekta kahani ase. Ami Kanish Nagar te, ami khan laga miracle healing team matise, speaker. Mata tamne, "Praise the Lord!" Koise, "Hallelujah!" Koa te tu thakise etu baba tu. Hoile bi pastor, etu vaccine logote against kura namba tu etu ase. Hoi. Moi tu jai jabo. Sabi, hosa jaise. Hosa bi jaise. Kele, tai ke bujai dia manu nai. Etia vaccine marise kele, norok te jabo koa laga nohoi. Etu apuni jane, Isor jane to. Namaribi bi nokobo, maribi bi nokobo. Kintu voluntary ase. Hoile bi moi kobole mon jai, doctor khan thakibo pare yate, nurse khan thakibo pare, medical department thakibo. Don't force. Jabardast nokoribi. Apuni laga life nohoi to, moi laga life to. Ki bhabi ase? Jabardast. Ei, maribo lage, koi na, kam, kam. Etu mara laga naam to apuni something khai na, Naga manu, bam! Aji kandibi. Naga manu kha. Aji eneka kobole laga opportunity pa para. Lord, thank you. Apuni moi para Naga manu ke nabachai, kon bachabo? Apuni moi para norok te ja manu khan ke hohai kori. Dikhi dikhi kena norok te jabole ja ase Naga manu khan. Leader khan ki pagla hoi ase. Isor laga gyan lobi na. Apuni ke CM banabole ja to, Isor laga Isor. Apuni ke leadership banabole ja to, kile kotha nokori ase? Naga leaders khan, Isor manu khan bi kiman kandi. Aji apuni laga jiwan surrender koribi. karone sorgo test ase. Biswasi bacha khan nai shikabole moi kon ase? Kon tu laga line te apuni moi khara ase? Isor manu khan bi election ahi ase. Bishi manu poisa di giri jabo. Poisa dangor nohoi. Apuni laga life dangor ase. Toka poisa para miracle kuribo koile kele cancer bimar hoile bachabo para nai? Medicine apuni kha, dhori manu kha. Poisa para apuni jama kuribo koile kele apuni poisa para stroke to bhal para nai? Living God. Isor ke lobi. Isor ke lobi aji apuni moi. Isor joldi gussa nohoa laga Isor ase. Mon laga Isor ase. Apuni laga pap karne, moi laga pap karne. Kiman dukh kurise Calvary cross te. Apuni moi laga manu paise ni? Isor kotha, 1 ghonta opor hoi jabo, alsi ase, hoi kena alsi hoi jai. Isor, kiman apuni laga pap karne, moi pap karne dukh kurise. Etu bhabibi na. Naga manu khan, aji Nagaland for Christ. Kiman jona, Nagaland for Christ nokoribi. Isor kam kuria manu khan bi dunia la last laga kotha kole, wah, wah, kura hasibo. Kita fasting kotha kobo. Aji Nagaland for Christ. Fasting ke dushman kura pastor khan bishi ase. Fasting ke against kura reverend khan bishi ase. Fasting ke insult kura doctor khan bishi ase. Kene kene apuni insult kure? Apuni nilo bole chop nilo na. Lua manu khan ke complain koribi. Professor manu khan ke complain koribi. Ulta professor kore tai khan bukhibo. Hosa professor kore tai khan bachi jabo. Biswasi bacha khan, professor kura manu khan bi. Mangso laga icha para khushi khushi professor koribi. Judgment pabo. Double dukh pabo. Hosa dikhai thakile manu ke bhoi bhoi napabi. Etu bi dukh pabo apuni. Isor ki kobi koi etu koi dibi. Isor ki nokobi koi etu nokobi. Revelation three four times kobi na. Satan laga bi thake. Isor atma laga bi thake. Tu khan ba nokobi. Apuni laga family te ahibo laga bi dikhai. Kali rati ami kiman revelation dikhaise, ami etia tak bi koa nai. Ami clear nathakile nokoi manu ke. Ulta koi kene etu laga professor kotha, apuni laga khone ahibo de. Isor kam kura manu khan. Nagaland for Christ khan. Chimta na, chuka di chui chula, chui di eneka kuri na, chimta koi na, na ki koi? Chimta na, apuni gussa hoi kena apuni laga mota logote, "Eh, tumi nisina," chimta ke maribo, mota ke maribo, tumi nijor khabo na, tumi nijor khabo. Chimta tu both side ase na, ekta phale chobai le apuni bi mar khabo. Ush, Isor laga kam. Aji ratipua khan toh. Moi aji toh revival pra. Sisa honi ba, moi laga pap karne. Naga manu moi laga pap karne, tai khan kile eman last expansion kuri kena. Aji alag alag district pra kile ahi dise. Konoba tu khali hat jabo. Uthani atma mukhi na jabo. Uthani atma bishi ase Naga manu khan. Prayer home ekta khuli khuli shuru hoise koile. Ei, tai na, tai na prayer home na jai, kam nai, alsi ase na jai. Etu uthani atma nohoi. Jealousy atma. Number one, Nagaland te etu karne yat kuribi de. Etu karne yat kuribi. Sisa hoho laga prayer center ami khan laga papa ase. Nagaland for Christ. Sisa hoho te kam kuria khan staff khan bi ani kuribo lage. Temptation bishi ahibo apuni moi logote. Baba laga chukli bari bari ahibo. Tai kiman murai di bole ase, tai yate thaka bole koa no. Bole di. Manu khan ke kiman suku juli dibi. Pavitra atma uska saath tha. Uska zindagi mein pavitra atma hai. Eku kuribo na paribo to. Pesa se bacha. Hoile bi aji, yate kiman jon jama kuri ase. Church sob te, "Mark 16 verse 7, 18, 18," bole. Bimar kile ahe, "Ai, etu kini ahe." Mark 16 verse 7 ki koise? Biya bimar thaka manu logote in the name of Jesus touch. The Gospel of Luke chapter 10 verse 19. Scorpion ke miraculous. Poison khai bi kono hobo koise. Corona time te bi sabi. Situation bhal time te. Necktie bandibo, coat sob thik bandibo, Isor laga. Moi na, Jisu laga naam tu bi muribo. Moi na, guli mari bi acha hai kobo. Corona to piche te hunise to, moi to naam najane. Virus koi na huni thakise. First, ami etu time te homeland te ami speaker thakise. Homeland te ami speaker thakise, ami aha logote. Aji rati last service kora time te ami logote, hey, service khotom hoi kena to, ami khan yate nokhomabo lage. Kile? Na, virus bota hoise koise. Jabi, jabi. Thik ase, jaise, rasta khundi kena paise. March 22 neki? March 20.